Pamiarsa, Buleleng Kali Bersih, Bulkasih, kantun kalimbakang olih samian baga ring Kabupaten Buleleng. Ring sajeroning nampenin pangrauh sasih sabeh mangkin. Ngresikang tukad sane wewidangan Desa Kaliasem rauhne mangkin nyarengan tim saking Sungai Watch, tim Kodim 1609 Buleleng, Pramuka Koramil miwah saking krama irika. Anutin saking data statistik Sungai Watch, sawatara wenten 500 luh sane kaangkut nyabran rahina. Luh inucap rauh saking 16 tukad sawewengkon Buleleng sane kaselehin duk Sungai Watch. Panyatusan kilogram luh inucap salanturnyane kapupulang saking pemasangan barier ring genah tukad. Lantang barier sane kapasang sawilang tukad ukuran 3 meter. Barier punika nglintangin ring tengahing tukad, mangda luh sane anyud ngandet ring barier tur nenten langsung nuju segara. Resikang tukad puniki kaprakarsain olih Dandim 1609 Buleleng, paiketan dane taler nyarengang krama antuk ngangkut luh sane ngempetin tukad kasarengin samian krama irika. Tetujon parikrama puniki taler antuk nincapang rasa eling krama mangdane madue rasa eling majeng palemahan. Dandim 1609 Buleleng, Angga Rudiana, ngwedarang parikrama sane kamargiang inucap kaptiang sida dados rimba majeng kramane sane jenek ring wewidangan tukad, indik mabuatnyane ngraksa palemahan utamanyane tukad ring sajeroning nambakin wesanan kaon pangrauh bencana. Serta dalam berkegiatan, mudah-mudahan bukan hanya pada saat memasuki musim penghujan aja kita bekerja, tetapi sebelum musim penghujan mungkin kita bisa menyiapkan atau misalkan memberikan edukasi kepada masyarakat, atau misalkan kita bisa mencontoh, apa namanya, strateginya Sungai Watch dalam membuat barrier di setiap sungai sehingga sampah plastik bisa kita eliminir. Kaptiang malarapan pamargi puniki sida sayan ngemit becik karesikan palemahan, mangda kramane setata sida ngaksiang pakantenan alam tur nenten wenten luhnyane. Tios ngresikang tukad, anggota TNI AD taler nglanturang antuk ngresikang wewidangan ring Pasar Banyuasri. Yasri Yuli, Bali TV.